Dari situlah pakai istilah mula balu. Yang dimaksud mula balu, ketika pertama kau menjual, jangan kau ambil langsung itu. Sisakan sebagian untuk kau sedekahkan supaya kau tidak akan terbakar tempatmu dan usahamu tidak akan macet. Itulah yaseng mula balu. Yopo idi rakko ota ini taro. Nappa makkeda mula balu. Salah memangngi. Ini bahayanya kalau ndak tahu ilmu, Pak. Diikuti ji mula balu, diikuti. Tapi de napahangi ke dipakkiro. Maka orang yang melakukan itu, setiap pembeli pertama dia sedekahkan, namo natunu api tau onronna de to nanre api. Itu kuncinya. Dan itu ilmu, makkeda tau pandita aja mupake paddoangeng salama, ya banna tu mujama. Cuma saka, maka nengka matoje wa guru Pak Ustaz mula balu, nanre mati api, nan mutaromi. Kan.